Sa físeán seo, léadó mé an chuí le Aiseolas Téacsbhunaithe a fhágáil obair tá curtha gríoch ag bansúsad as assignments in Microsoft Teams. Mar ecinn tú anseo, tá mé ranó ginearálta Teams agus tá mé faoi tab Assignments. Clica le mé ar an taisc atá ag gceist agus ar an dalta bhfuil an obair le isteach acu. Breann muid ar ghábhealach éagsúla le Aiseolas a chur ar fáil. Aiseolas ginearálta ar híomh na láimhid deise anseo, agus tá muid a gcuil an ranóg Comments atá i Microsoft Word a úsáid le Aiseolas níos sonraí ar chur ar fáil síos tríd an taisc. Le Aiseolas sonracha ágáil gon dalta, ranó mé Edit Document laistigh an bhreasálaí. Ansin, ní gách amach aberts nó alta aibhsiú, agus preaban bosca ráhaí níos ar híomh na láimhid deise, agus tá an ráhain sin New Comment. Nú, déit an gáil chuig Review agus New Comment ranú an sin. Ní gách am an sin ach mo chuid Aiseolas a ágáil agus clicáil ar an mosca gurm a bhfuil an sidebán an chun an Aiseolas sa fostal. Agus is féidir am cuineal orm síos tríd an document ag fágáil Aiseolas sonrach san áit a d'aisteanse. Má rúnam fuineog na gamans ar fanúmed, feice tú delvín áit ar Aiseolas fáciam, agus tuair se seo le fios an dalta bhfuil Aiseolas fácian sin roib. Sola seolam an obair ar aise go dalta, tá mé gáil rins Aiseolas ginearálta ágáil freisin. Agus ag dead an Aiseolas seo, meabhar mé an dalta breanú ar na nótaí tráchta síos tríd an document. Ansin, seola mé an obair ar aise go dalta. Léadó mé inis an chuí mreanaín sé ó híomh an daltaí. Tá mar lehanach an dalta inis, agus mar a ecinn tú, tá fógra fáit ag go dalta gúil an obair seolta ar aise acu. Clica le mé ar an Activity Feed an seo. Feiceann tú gur seolú an obair ar aise agam. Tá an Aiseolas ginearálta a thug an múntar agam ar híomh na láimhid deise, agus arís tá meallróán breanú síos tríd na nótaí tráchta. Is féidir am clical ar mo chud aibre hain agus sulla daim chun eagarthireachtaí anna, feicim gúil nóta tráchta fáciúcham gur féidir am a eiceáil an seo. Más mín am freigart gon Aiseolas sin, duna me eagarthireacht ar an document sa mreasálaí. Arís, is féidir am clical ar an delvín chun an Aiseolas a eiceáil, agus nar reagraíonn gon Aiseolas sin mar halta, is féidir am na trí spotta le taobh an nóta chlical agus Resolve aránú, chun a léadú gon múntar gúil me tar éis freigart gon Aiseolas. Agus sin an chuí gur féidir mar múntar Aiseolas Téacsbhunaithe ágáil ag bans úsáid as Assignments in Microsoft Teams.